Аныгы сибээс нөҥүө доруобуйа харыстабылын салаатын үлэтэ кэҥиир. Бүгүн республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа Сибээс уонна информационнай технология министиэрстибэтэ медицина тэрилтэлэрин спутник сибээһинэн хааччыйар бырайыагын билиһиннэрдэ. Бэлиэтиир буоллахха, туһааннаах хайысханан быйыл иккис бырайыак олоххо киирэр. Улахан болҕомто хоту итиэннэ Арктика улуустарыгар ууруллар. Ол быһыытынан быйыл 44 улууска спутник канала холбонуохтаах. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ Аллайыаха улууһа уопутун үллэһиннэ. Туһаныахтарын сөп. Дистанционнай холобура врачтартан консультация ылаллар. Операция да кэмигэр, диагностика да кэмигэр үөрэхтээһиҥҥэ туттуохтарын сөп. IP-телефонияны биэрэбит. Ити междугороднайдааҕар быдан чэпчэки буолан тахсар. Холобура, абыйдар суоттанан көрбүттэрэ урут 200 тахха тыһыынча төлүүр буоллахтарына, кэнники кэмнэргэ уонтан тахха тыһыынча буолар. Манан өссө бу доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрэ куруук министиэристибэлэрин кытта видеоконференция сибээһинэн таххаллар.